Itu adalah suara angin. Wow, Om, kegedean tahu. 150.000 dari Cherry. Pesan, kau bisa dapat 25 kedua. Diam lu anjing, diam. Dari. Pesan, orang gak ada leher itu termasuk kak juga GK bang. Ini pagi nih. Dengar, itu adalah suara angin. Satu sama kita bujang enam. Satu sama. Cuman kau bisa dari, aku pun bisa ya bujang ya. Toke kentut ini bujang ya, toke kentut ya. Kapan aja bisa aku kentut bujang enam ya. Kapan aja bisa aku kentut bujang.